sajuak daun di kiro tu. Yang spesial untuk Pak Willy Bertibo, Bapak Saprudin, Bapak Ibu Sandinga, Ibu Dewi dari Malaysia, rombongan keluarga besar dari Malaysia. Nah, Muslim Rasul, semoga anak kita menjadi anak yang soleh. Amin. Amin ya rabbal alamin. Urang lah sunat asuah. Apo sunat asuah tu, Pak? Oh, balimo. Ah, rami ya. Akikah. Oh, acara akikah ya. Ah, anak kito, cucu, kamanakan, ipa biasonyo bagi kito akikah. Semoga besok jadi anak yang soleh. Amin. Amin ya rabbal alamin. Selamat datang Bapak Gubernur Sumatera Barat, dan juo Bapak Wali Kota, Bapak Kapolri, Dandim, dan juo Koramil nan baru tibo. Warga masyarakat kasadonyo, nan mancaguak malam kini. Batimba baliak, batimba baliak. Usah sanak arok-arok cameh, usah sanak yo arok sameh, musim pabilo yo ka babaliak, yo ka babaliak. Aha, ahau, ahau, nak ahai, ahau, nak ahai, aha, ahau, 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 hai. Ambiak gigi. makonyo lari. Dari jari makonyo lari, bakeh nan ilang di indak basuo, indak basuo. Satu, dua, tiga, coba. Tes. Satu, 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 satu. Satu, dua, tiga, coba. Tes, tes, satu. Tes, satu, dua, tiga, coba. Tes, satu. Ayo, samantang tu dunsanak kito nan baru tibo. Ado rombongan dari Bukittinggi, Aceh, Bengkulu, Batak, dan juo ado dari Lombok, ya. Selamat datang malam ini juo. Ado rami gitu deh. Ini sabalah ko dari Sijunjuang, Pasar Palu. Ayo. Urang muluik, salam muncuang. Ka parmintaan. Tuan rumah, ya, salam muncuang. Ado cubo pulo basaluang muncuang, ka Tuan. Ai, alah sansai ka barang diri yang tagak duduak di tapi aia, dek nan bagurau tangah sawah. Iduik dan kini. Oke, tadi kita sudah hadir Buruang Bondo. Udah sampai dengan jaya. Bismillah, tadi kita Buruang Bondo. Cek. Ah, turun lah, iya, entah iya, entah turun hujan, tu nak jaleh. Tapi nan dendang itu, bro, patah hijau, ya tak? Terus nak kita bertemu di bawah siang ini. Tagak ujan ka turun ka sungai, dendang jago ka taruih juo. Alah tibo dunsanak jauah nan jauah di sadang mata, anak pisang nyo jaguang. Ah, kita cari dulu, tapi selamat-selamat diri, ya. Kok ado nan bapayuang, silakan bapayuang. Kok ado nan madaun pisang, silakan bapisang. Ah, lamo dah lupo dah mabiak lah, buka. Hari hujan sana, stop sementara ni. Apa lagi?